رمضان يا رمضان، جئنا إليك بالغفران. يا رمضان يا رمضان، جئنا إليك بالغفران. Bulan-bulan puasa, bulan suci Ramadan. Itulah bulan puasa, bulan suci Ramadan. Menaikkan zakat pada fakir dan miskin, agar mereka merasa bahagia. Yang sabar, yang takwa, yang sabar, yang takwa, pastinya dapat ampunan. يا رمضان يا رمضان، جئنا إليك بالغفران. يا رمضان يا رمضان، جئنا إليك بالغفران. Sebulan lamanya kita berpuasa, sebulan lamanya kita berpuasa, tunaikan zakat pada fakir dan miskin, agar mereka merasa bahagia. Yang sabar, yang takwa, yang sabar, yang takwa, baginya dapat ampunan. يا رمضان يا رمضان، جئنا إليك بالغفران. يا رمضان يا رمضان، جئنا إليك بالغفران.